Serê sehî ra wurzena we, pîqabê xwu şuwena. Aye kena pak, kena fenê çîçeke. Qeybê tutan zî balonan pif kena. Tay balonan zî pîqabê xwu de aleqnena, pê ko pîqabê min bibo weşik. Badê joy ez şina sûke. Xelatî weşan gîna, îne erzena pîqabê xwu û berê pîqabê xwu zî baş nana pa. Ez gako hemayî nêkuna ray, destanê xwu kena a û Homayê xwu rê dayan kena. Qeybê kulturê zazayan de vîstanikî, deyrî, meselî û pêxwarinê weşan ez bimûsî û şarê zazayan ez nas bikî. Gako ez pîqabê xwu şuxulnena, gako ez kuna rayan, rey min gînê benê cayê civînayîşê dewê zazayan. Şarê zazay, şarêko ezîz û şarêko zehf baş. Şarê dewe, beranê xwu bikerê ya, de bêrê teber. Çerçî ame, çerçî, çerçî kulturê şima. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyînê, baş ê? Allah razî bo, sima se kenê? Sağ be, Homa razî bo. Tu zî bi xeyr amey. Xeyrî mîyan bê, sima se kenê, sima zî rehet î? Homa razî bo, ez zehf rehet a, zehf baş a înşallah. To yazî serê erebê mi wende? Ha. To çi bî? No çerçî yo ame o. Çerçî, ti zanî çerçî çi yo? Ha, çerçî verî ame, ma perey dayê ci, xo rê çîmî ci ra girotê, çîmî eşya meşya erdê ma xo rê perana girotê. He. Ha. E, enka to rê çîk lazim o? Ha, mi rê lazim o, no çend o, sima rosenê ney? E, ez nêroşena. Çi? Ez pera nêgîna. Çi perey nêgênê? E, ez pera nêgîna, ma vajin ez çerçîkêko ecayîb a. Çi? Ez çerçîkêko ecayîb a. Yanî verê joy to kanco çerçî dîyo, ferqê ma esto. Ma vajin îne to ra perey girotî çî dayî to. E, ma perey girotî. Qeybê a joye ez peran to ra nêgîna. Ez, ma vajin ez xelatîk bidî to, ez qarşî cê zî to ra çi bigîrî? Derheqê kulturê zazayan de tu mi rê meselêk vacî, çîkêk vacî û ez xelatîka weşe bidî to. Ez pera nêgîna, ez xelatî dana to, cayê cê de zî û tu mi rê kulturê zazayan bidê ma. Ha, ez vana, no heta newe çîyo wina çinê bi. He. Namê mi zî Ramazan, Ramazano Çerçî. Çerçî. E, mi zî Ehmed o. Û tu ma ra çi vacê? Ez sima rê ma nika sirê nê çî înî vazime. Tiya verî aw kerd, banyo kerdê, çîmî çina şitê. Tiya zew hemam o. Yanî dewê şima de çîkêko anon esto? Ha. Allah Allah. Ha, verî pêro ameyê tiya. Çinde serrî ro esto? Da serrê mi îşte bîyê 43, ez enok zana verdê 50-60 serr o no esto. Maşallah. Ha. Ey, o zaman çîkêko zehf weş o. Ha, weş o. Ma sibanê ma sirê bewnê ci. Dê ma şin verê ci, û ti uca ro ma rê vacê, pîya şin ma uca. Ha, ma sirê. Namê enî çi yo zazakî? Zazakî ney rê vanê kereşo. Kereşo. Ha. E, û, yanî manê ci bîn manê ci bo. Tiya ke ney rê vanê kereşo. Ma nika van, toyî vanê banyo. Yanî hemam, banyo. Hemam, ha, hemam. Verî tiya çina şitê. Aw kerê germ nayê lêna ser tiya. Tiya aw kerê xo ro. Banyo çinê bi. Banyo kullanmış kerdî. Ma tiya bol kerdî. Qanê coy erdo tiya. Bo uza ra aw erdo tiya germ kerê. Yanî fenê zamanêk, fenê zamanêk hêne vatê, hêne. Ha. Dewan de ma vacin aw çinî bi, tamamê dewican amey cayêk. Û uca hêne kerdê, eno zî cayê hênê dewican ê. Ha, tiya aw erdo kerê germ, bo lênî ci. Ca zî viraşto. Nê? Zu hazêrîn vatê, zu pîrkekê tiya bî. E. Tiya, yanî bol yaşlî bî. Verdê 20 serr merda. A 80-90 serrî bî. Ay no înî tiya virast, eno ey virast, no zî ay virast yanî. E, maşallah, Homa xeyrê cay qebul bikero. Ha, Allah razî bo. A pîrê kamî bî? Dewicê şima bî? A, dewica ma bî. E, maşallah. Anê şima rê sukre zî viraşto, aw zî viraşta, şima rê cayê hênî zî viraşto. Etiya lênî nay ser, ma vam lênî to nêdî. E. Wina bîdon ya, aw dekerê de, adir wekerê. Atiya milet çinayê xo şitê, aw kerê germi, aw kerê xo ro. E, maşallah, maşallah. Eno çinde serrî ro etiya o? No ez, no qet çinî yo fina 50-60 serr vêsî beno, 80 serr beno. 80 serre ena awe etiya ro yena? A, yena. 40 hezarî eskerê ci, 40 hezarî bergîr bîyo. Tamam. Ha, no uza ame uza, ney girot, zew kalikê ma etiya deda esto. Sêxan vanê. Kalikê deda, dedî. O ame uza, vato îşte mi rê zek çî bi. Şamî viraz mi rê. Ha, şamî viraz. Eskerdê mi rê. Eskerdê mi rê. Eskerdê mi rê. Ney zî giroto zew bizêk birnawo. Bizêk birnawo, nê Sultan Muradî vato, vato no bizêk nîna rê qîm nêkeno ki. He. Ya vato, çî kerê, vato ti sima bûrê, çendik senî wa bûrê. He. No bizêkî gêno birneno, o mileta xo rê vano ki, zek ê eskera rê vano, ze Şêx Muradî rê vano. Vano Sultan Muradî rê vano, wa ke eskerê çî nêkero, estanê ci nênimno. Her kes goştê xo bûro û biyaro fena dekero, dekero. Allah Allah. Biyaro uca rono. Yanî mucizêko pîl e. Nê çî xo wenê, ondan sonra nê goştê xo wenê, heme çî xo wenê se, no gêno esta keno poştî mîyan. Keno poştî ma, asayê xo dano piro. Dano piro se o bizêk nêyeno raya şino. Çuwê xo dano piro, ha. Asa. Maşallah, çuwe, ha. Maşallah. Weyneno ki zew lengeno, zek o bizêko lengeno. He. Bizêko lengeno, eskerdê xo rê vano ki. O vano eskerdê xo rê va sima zewerî esta nimito. Wa estî biyaro. Kes estî nîyano se vano bo ez zew bî rê ci sîya kera. Ê estî nîyanê zew esker mîyan rê ci beno sîya. Beno sîya se o esker vano eyra esto tîya mi gêno vezeno fina. Keno ê poştî mîyan dano piro nêyeno raya. Maşallah. O 40 hezarî bergîrê rê na ra zew tenke cew ano, ê tim danê ci vera zeydêno. Tim danê vera zeydêno. Wexto Sultan Murad vano na ra eskerê min û bergîran ê teysanî. No asayê xo uca dano awro se aw cêro fisqirmiş bena. Ma erê van bizaxfîn. Ha, fisqirmiş bena se. Yanî o zî Erebçe. 40 metre erzêna tolo se no tim vano yawaş yawaş. 40 metre erzena tolo. Ha, erzena tolo se no tim wina destê xo keno, aw bena yawaş yawaş, neka so aw heme ca ra wina fisqirmiş bena. Ti nêzanê a kotî ya. Nê çemandê ma mîyan do. Ha, nê çemandê ma mîyan do. Maşallah, maşallah. A mesela a gavî ra heya ena gave aqilê şima da. Ha. Ey welat şima ma rê çîkêko weş va, ez qeybê ena şima berxudarî kena. Dê ma ano pîya şin verê erebê min, ez xelatêka weşe bidî şima. La wa ganê şima. Wa ganê şima. Nê, Homa razî bo, Homa razî bo, hadî ma ano ma pîya şin. Selamun aleyküm. Merheba şima rê. Merheba. Seyînê baş ê? Allah razî bo, ti selamet ê, ti Sağ bê, Homa razî bo. Merheba to rê zî, seyînê baş ê înşallah. Sağ bê, Homa razî bo. Şima se kenê tîya? Allah to ra razî bo. Ma dewizî ma xo rê tîya muhabbet kenê, wina vinderê roniştê. Ê, maşallah, maşallah. Ma zî ameybî mêvanê dewê şima, dewê şima ma zehf weş dîye. Ez ê tîya geyray min awne şima zî ê tîya xeberî danê, de mi va ez enî ombazan banê, enî çi xeberî danê, şima çi xeberî danê? To rind kerê. Ma xo rê wina pers ke, ma va ti çî rind o zî meyman o ameyo. He, maşallah. Roj Diyarbekir ra meyman o tîya ameyo dewda ma. Ha. Ê, ti bi xêr amey. Sağ bê. Ê, şima çi xeberî da? Ma xeberî, ma xo rê hewadan sûdan, hewayî ra pers kerdê. Vewr ra pers kerdê. Diyarbekir de hewa senîn o, tîya senîn o. Ma xo rê durumê hewayî pers kerdê. Dewê şima de gayet hewa zehf weş o. Ne, hewa weş o, yağışlı yo ama hewa weş o, ha. He. Namê to? Namê Mehmet. Mehmet, peyname? Pamukçi. Pamukçi. Ya. Yanî ez tîya dew ra ya, tîya Budra ra, Pamuklu köyü ra, Budran ra ya. E, ti zerrê ena dewe de. Namê tîya Budran o. He. Namê ci yo verên Zazakî Budaran. Newe zî Pamuklu yo. Belê. Ew, ez tîya dew zî, ez tîya dew de resena yanî. He. Ma vacin dewê şima de peme zehf o nê? Ewlî ra heya enka. Verî dewda ma peme karîyaye. E. Ver yanî rewna û kalikandê ma ra peme karîyaye. Ma vam kalik artık sima senî vanê sey nêzana. Yanî pêrandê ma rê ha. Pêrandê ma ra ma peme kart. Yanî gelir kaynağı tîyay peme bi. Îşte no çend serrî peme para nêkerdo diye. Bancanî karanê, şambikî karanê. Şambik ti zanê çi yo, bancan zanê. Xala. Şima êdin peme nêramenê? Peme da nêkaranê. Ombaz, ez to ra çîk vacî. Enka min şarê Zazayan dir min zehf xeberî da. Evet. Şarê Zazayan zî zehfine şinê xurbete. Ena xurbetê cîne zî ma vacin Îstanbul, Îzmîr, Ankara nîyo. Evet. Zehfê cîne şî yurt dışı, Almanya, îşte Îngiltere wa, Norveç o, Îsveç o. Qey bi çi şinê uca enî Zazay? Qandê Zazay, qandê çi şinê? Yanî sonuçta geçim kaynağıdır. Yanî tîya îdare nêbeno. Veya teze û merdimê ci uca beno. Ma vacî işçi olarak işte Amerika de, İngiliz de, Fransa de, kamî merdimê de ci uca esto se, îşte gencên de xo beno, akrabayê xo beno. Ci rê uca îş vîneno, kar vîneno. Qandê gelirî. Yanî qandê geçim, qandê geçimî. Mi fam kerd. Ama halqê ma etîya zî genelde Almanya do. Ayrı herkes îşte akrabayê xo beno, lazê xo beno, qeçê xo beno. Ê de tîya zî genelde Almanya de. To rê qeybê enî dîwanî ez zaf berxudarî kena. Allah to razî bo. Qeybê enî berxudarî, dîwanê to zî ez xelatîka weşe bidî to. Erebê bin anîya meydanê dewê şima de. Ma ano ma yawaş yawaş ma binîngî ma şin verê erebê min ez xelatî to bidî to. Selamun aleykum xatî. Aleykum selam. Senîn a, baş a, se kenê? Ma weşî bê, ewlo raver şima se kenê? Sağ bê, Homa razî bo. Dê hîçî bane ena kişte ra. Ma şolik virazên. Şolike, dê bane mi ra. Eno şolikê nanê şima o, maşallah. To enka tenî kamî rê virazenê? Ez şima rê vira, şima meymanê ma yê. He, meyman, Homa razî bo. Homa razî bo. Xaltî, ez çerçî ya. Nameyê mi Ramazan, ez dewan geyrena qeybê kulturê Zazayan. Ti enî kamî ra musay? Ez? Enê xo rê bi xo musa. Ti bi xo musay? E. Yanî ma ra mi nêkena, winî wina, wina mileta kena xo rê musa o. En to awna û tira ti musay? E. Ey nanê to weş o, ti seyîn enî virazenê, dê ma rê hîçê tarîf bike. Mi ardîya mi rovit û maye deke û soda dekerd û aw deke û pêno keftîre wina têvda. To tê da, to mîrê xo viraşt. E. Ew to adirê xo tafîna ta, to sînê xo zî kerde hazir. E, to nanê xo enka pewcenê. E. To hîçî verê joy, to hîçî wele kerde binê tepsîye. To qey bi çî a kerde ci? A mi winî ke ki şolika mi nêveşo. E, to ano kerde kî nêsocîyo. E, jew bî ay wel nêkerî se veşena, dirîyena, nêvijyena. Ha, to qey bi ano kerdo. A mi winî ke ki winî sûr bo. Ey merdim enî nanî merdim bi çi weno? Enî nanî çolikê? No, xo rê winî îşte zara îsanî wazena van mar şolik big. No yemege nêvurîyeno. E, mesela êmin dadê ma ma rê viraştê, eno nan ga ku hemay germin bi, rono sade û hîçî zî dims ardê kerdê têmîyan. Û badê joy zî enî kerdê cira kerdê û ê kerdê ser û ma afîyet ra werdê. Şima zî enka ano kenê? E, ma jî kenê. Enka to enî viraştê, enî qedîyay? E, ê da hewlî, ê da vurîyenê. E, enî ti ano virazenê êdin karê to qedîyeno? E. Eno yanî, nanê çolike eno. Da ke rib bibo rib kena, ruwen kena, bena sînî ronena ê wenê. Ano. Ey verê cê de çi şino? Verê cê de merdim çi weno? Vero mast weno. Ek ruwen bo se mast ronenê, ek çay ronenê, ek rib bo se mast ronenê. He. Kahvaltı ronenê pa wenê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi xêr amey. Xêrî mîyan bê. Seyînê, baş ê? Allah to ra razî bo. Şima se kenê? Dibê ano kiştê min, Homa razî bo, sax bê, ez amîya dewê şima, ez bîya mêvanê şima eyro. Sere û çimandê ma ser, xeyr ameyê. Homa to razî bo. Ez çerçî Ramazan. Xeyr ameyê. Ez dewe dewe, sûke sûke geyrena înşallah. Derheqê kulturê zazayan de. Teşekkür kena. Ez eyro zî rayê mi kewte dewê şima. Ez amîya. Sere û çimandê ma ser, xeyr ameyê. Homa to razî bo. Ti zî anî amey to min dî. Çima ser xeyr. Ti se kenê, dê ma to nas bikerin? Ez, namê mi Ramzan o. Namê pêrdê mi Emer o. Ramazan Emer. Namê pêrdê mi Emer o. Suadî ma Tekdemir o, ne, suadî newe. Evet. Namê pî pêrdê mi bi rehmetî. Pêrdê mi rê vatê Mila Emer. Bakalê mi 105 serrî umir ke. Tiya 105 serrî en, kalê to 105 serrî ena dewe de bi. Ena dew 105 serrî umir ke. Şima kotî ra ameyê tiya? Ma Adıyaman Gudayî köyü ra ma ameyê tiya. Çinde serrî verê joy? Kingî şima amê? 200 serr beno. 200 serre. 200 serr beno. 200 serre verê joy şima Adıyaman ra, şima uca hîcret kerd, şima ameyê tiya? Ma uca hîcret kerd, ameyê tiya. Ma rê tiya, za tiya Tirka va Şêxan de de Tirkî yaşamış bîye, ma va ma rê topraq tiya no dere ra o dere da ma. Va bu dereden bu dere. Bahdê coya ma xo rê tiya vay vet peme karin. Erdî tiya aw arxa ma esta, ma peme karin. Na bahdê coya namey ma va ê peme karin Pamuk, Pamuklu köyü nê pa dewa ma. He, namê dewê şima Pamuklu yo? Newe Pamuklu yo. Türkçeyî Pamuklu yo. Ey Zazakî çi wo? Zazakî Budaran o. Çermûge no koşe dewa ma zey cinet ya. Bo tiya verê ci baraj o. Atatürk Barajı yo. E. Xo rê masey balıkçılığı bik, masey tepşi. Masey zî bol yanî. Ti qe şinê masan qefelnenê? Wela masey mi 40 kîlo jew masa tepişt. Kingî? Maşallah, maşallah, bereketlî. 40 kîlo jo reyde masey qefelnayê. Ombaz Ramazan. Seyîn qefelnayê, to çi eşto? Ma tiya ninga pirdî ci rê vanê, ma şibe rona. Şew ma pawit se, ma hendî ame û guna piro. Enişta ser, destîye goşan, ci ma çîmya şimîya xo çerkîyer, mase 40 kîlo yo. Hebê mase 40 kîloy. Hi. Ê to se kerdo mase? Ma 400 kîlo ma tepiştî. Ma xo rê ze hendê 100 kîlo keye ra ma embaza xo rê pewtî, ê bînî ma rotî. Maşallah. Ma 100 kîlo xo rê ze pêvare ke rotî. Wellahî yanî to çîkêko hemay newe to ew kerdo, nê? Ena dewe de ti tenî to şo mase 40 kîlo to qefelna. Ey maşallah, wela ti baba egîtêkê, ti zehf baş ê, zehf quwetlî zî, ti fenê genc î hema ya. Tabî, tabî. Ey wela ti fenê hema genc ê. Ombaz Ramazan, to enka to mi ra vatişê weşî vay, ez zî qeybê enyan xelatîka weşe bidî to. Çîkê ku ti mi ra biwazê, îhtîyacîkê to esta? La bidê zî beno, nêbo ganê to weş bo. Ê, Homa to razî bo, Homa to razî bo. Ti zanê ez çerçî ya, çerçî kulturî ya. Çerçî kulturî. Yanî to çîk da min, ez çîk nêdî to, xelatîk nêdî to nêbeno. Tabî, tabî, tabî. Ê dê ez banê erebê mi de çi esto, ez xelatîka weşe bidî to. Ey da. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ ol, Homa razî bo, ti zî bi xeyr amey. Seyînê, baş î înşallah. Allah şima qebul kero. Homa razî bo, ti se kenê tiya? Ez dînc, Allah razî bo. Seke ma wina îşte, geyram tiya de wina. Dewe de, karê dewe o. Karê varê çinî yo. Ma wina geyram, zimistan o. Ê, maşallah. Serd o. Zimistanî karê dewe zaf nêmaneno? Nê, zaf nêmaneno, kar nêmaneno. Zew vor çekem, bana çarnamlox keme. Ha. Vena lincî serê bana. Ê, maşallah. O îşî kem yanî, goynam dewarî. Zewmî karê varê çinî yo. Ê, wela ti baş kenê. Vero roşeme. Ti baş kenê. Namê to çi bi? Namê mi Hesen Çelîk. Namê mi zî Ramazan. Ma vacin enka, to rê çi lazim o? Çîk to rê lazim o? Çiçî? Yanî îhtîyacêkê to çîk esta? Îhtîyacê ma zow eno mîkrofon. Vêro tiya ma zazakî qisey bikem, wina dew dew bigeyrê. Êk tevera eştê zî, qurbeta zî, yurt dışı zî eştê, îna ra zî bişê, wina xeber bigeyrê zazaya ra, mi rê no daha beno weş. Ê, mi rê tava lazim nîyo. Ê, maşallah. Ma vacin ti derheqê kulturê zazayan de tu enka ma rê çi vacit? E vana vengê to weş o. Ey ma zû deyrê vajime, tenekê rahatsiz a ji. He, tu ma rê çîk nêvacê, dê ma rê çîk vacê. Ez deyrê jî vaja. He, dê ma rê vacê. Ama vengê mi weş nîyo, yalnız çîk nêbeno. Ez fina to nêşena vaja. He, tamam. Çîk nêbeno. Çîk nêbeno. Dê hadê kerem ke. Welat, welat, welatê min. Çermûg Zaza welatê min, şîyono genc emrê min, şîyo xerîb welatî. Eger biraz no cado xerîb mirena ser. Mi berê vera Doğu, Doğu, Güney Doğu. No jew qederê min o, no jew acî yo. Ne çarey min eşto, ne îlacê min, tek îlacê min, Zaza ziwanê min. Selamun aleyküm. Şima se kenê tîya? Merheba şima rê. Baş înşallah. Sağ bê, Homa razî bo. Şima se kenê? Baş ê? Gencê xortî etîya niştê ro 50 serrey. Erê, pêro 50 serre xo ra de. Ez dewan geyrena, ez çerçî ya, ti çerçî zanî çi xal o? Çerçî verê bar kerdê, bergîran çimî bar kerdê. Ha, ardê rotê, ma îna rê vanê çerçî. He. Se kerdê, şima perey dayê ci, îna zî? Ma perey dayê ci, îna ra şeker girotê, ma ci ra qanik girotê, çimîyo werdî ci ra girotê, yanî çerçî manasî na ya. Tamam, banê enka. Kalê, ez wazena kî ti mi rê meselêka weşe vacî. Ti çinda serre yê? Ez 60 serre ya. 60, maşallah, maşallah. Homa emrêko baş bido to înşallah. Allah razî bo. Û ma zî înşallah bi emrê şima û weş, û ma zî bi peynî şima de bêrin, rayê şima de bêrin înşallah. Ma gencî, gencê şima, tutê şima, tornê şima zî înşallah. Kalê, ez wazena kî ma vacin to gencîtî xo de to karê dewe kerdê. To çi kar kerdê? Dê ma rê ano hebê meselê xo vace, çi ame serê to, çîkê go ano weş aqilê to de mendo, tê çî ma ra vacê. Ma gayana xele karitê. Ma yanî zamanê werî de ma patos çinî bê. Patos çinî bê. Ma girotê çînayê pê oraqa. Oraqa ma girotê xele çînayê. Berdê ma ci rê vatê ciwên, berdê ciwênî ser o ronayê. Gayana mison çarnayê. Germ bi, heywanî nêşîyê. Yanî ma ezîyetî mîyan de bîn. Verî halê ma no bi. Ha, zaf weş. Ma vacin, ez zî Pasû ra wa, ê ma zî gayê ma bibî. He. Yanî ma vacin babê min şî mîyanê erdan, uca bi gayan cite kerdê. He. Hebê gayê ma cinêr bi. He. Yanî gako qafê ci bozulmuş bî û ramay şî. Ê to zî qe çîya anûn ame serey to? Ha, winî gaya welen kerdê, nîre şikitê, gay qilayayê şîyê, ma rozna zî gay nêdî, ma nêzanayê hetê kotîya qeyê sinî. Ey sera şî to nêray dima to? La ma pêra kewtê de ma nêşayê tepşimi, a şandir tanî gay amey, ma a roz bêkar mendî. Şima a rojî kar nêkerdê? A roze ma kar nê, hal û karê ma wina bi. Ê to çi ceza dayê gay? To ceza dayê çi? Nê, ma ceza gay nêdayê. Guna heywan o. Heywanî rê guna, yanî ceza nêdeyeno. Goşdarê ma yê serê ekranî, kal vano kî, vano zamanêko gako ez gence bîya. Ez şî mîyanê erdan, ma dehbî gayê ma bibî, ma bê gaya ma şî cite kerdê. Rojêk ma şî mîyanê erdî, rancê gayêkê ma bi cinêr û vazda şi. Û ma na ra dima zî ma nêşkayî biqefelnin. A rojî ma kar nêkerd. A rojî ma ano mendî û ma şan de zî ma wina ga nîyame, ma amey kê, ma wina gayê ma amo kê. Ma zî fam nêkerd, demek kî o ga zî a rojî çîkêkê ci bibîyo, rahatsizlîyê ci bibîya. Kalê, to mi rê meselêka weşe va, enka ma şin verê erebê mi, ez xelatêka weşe bidî to. Ey, Allah razı olsun. Tamam. Yanî, ey, hadi xayey ma xelat nîya. Xayey ma şima bêrê wina Zazaya tanıtmış kerê. Derdê ma yanî no bolge de ma Zaza vinî nêbo. Ez fam kena, Homa to zî razî bo. Homa to zî razî bo, ti zî zehf baş ê, tanî ti ma kerdî mêvan, ti vanê îhtîyacê mi xelatî zî çin ya. Ama vazîfê min çerçî, Ez şima ra kultur gîna, ez qeybê enî kulturî zî o xelatîye weşe dana şima. Hadî ma vacin ya Allah, ma wurzin we, ma şin verê erebê min. Tamam. Hadî. Hadî şima rê zî bi xeyr, oxir şima rê bi xeyr bimanê. Emanetê Homay. Tutîno, merheba şima rê. Şima se kenê? Dibê tiya. Dibê, dibê, dibê ti zî bê verê min, dibê ti zî bê verê min, bê ti zî bê verê min. Şima se kenê? Bê ana kiştê min, bê tiya, bê tiya kiştê min. Ay, cincir kay ken. Şima se kenê? Cincir kay ken. Cincir. Ha. E, ena kayê şima wa, şima her go roja kenê? Nê, çaxê ci ensa kay ken. E, çaxê ci de, kingî çaxê ci yo? He? Kingî çaxê ci de? De ti ma ra vace, kingî çaxê ci yo? Zimistanî yo. Zimistanî yo? A. Zimistanî yo, şima ena kayê xo rê kenê? A. Şima yenê serê raye, cayê şima esto, şima uca xo rê kay kenê? A. E, şima çinde hebî kay kenê? Ma heta zorê cincikî nêqedîya ma kay kenê. A, ma heta cincik. Bes. Heya ku şima vajê bes. A, heta ma vajê bes, ma uza ê cincikî bîrey ronenê. E. Ma uza hêl erzeme, ka hamî ke istek o cinciko uza diya, uza eynî ca ra ma nan pa, da ke eşem zûnalîyena ma ay zî winî keme. He, şima şinê uca, şima çinde hebî bi şima şinê uca, şima erzenê. Cinciqa çingî bira virosek, o siro, o siro îflas. Eger ey nêkişê se heta ey nêkişê nêvirazenê. Nêvirazenê. Heta nêkişê nêvirazenê. Şima danê jobîna ro. Eger nêşê bikişê a çizgî ra ravêro se enda zûna kay kenê. He, şina. Zûna elîyena. E, tamam, tamam. Ez zî musawa dê hadi hîç zî ew kam dê min ew ma kay bikerin. Dê hîç zî bidê min. Estê? Ha. E, tamam. Ha, tay bide, tay mi zehf mende. Ha, tamam. Tamam. Hadi dê ma kay bikerin. Dê hadi şima kay bikerê, ez zî banî şima ra, ma seyîn kay kenê. Şima xeyrê ena kaye şima başka çi kenê? Ma mesela top kay ken. Top kenê? Şima top de futbol kenê? Can bir can? Can kay kenê. Kenê, can zî kenê? E, şima eşkenê mi rê hebê kelame zî vacê. Vengê kamî weş o? Vengê mi. Vengê to? Ay, aferin to rê. Ê dê ma rê hadi kelamêk vace. Çiçî? Zazakî vace ha, kelamê. Tirkî vana. Zazakî. Vewr varena pordê mi ro, borzor yeno qurbet mi rê, dayê, dayê, dayika min, beno bêra, beno nîra, dayê, dayê, dayika min. Goşdarê ma yê ezîzan, rancî bi şan. Şukir Homay rê tewrê min ê kulturî zî bi reng reng bi pirî. Ma eno kulturo weş, kulturê zazayan ard serê ekranê TRT Kurdî. Goşdarê ma yê ezîzan zî eno kulturo weş seyr kerd. Roj heya nêşoro awan, ez êdin bikurî rayê xo. Rancî raya derge kuna vernî min. Goşdarê ma yê ezîzan, rayê çerçî zehf derg a. Ez Homay ra qeybê şima başî û weşî wazena, destê pîlan û çimê qican miç kena. Şima bimanê bi xeyr. Hadê xatirê şima emanetê Homay.